Bale sini sa. Oke. Kita makan dulu, guys. Ayo. Oke. Seng ada yang gampang. Halo guys, sekarang katong pigi tour motor hari. Jangan lupa ikutin tour hari ini. Oke guys, siap? Siap? Oke guys. Bung, motor Satria seng bawa? Motor Satria buang ka laut, Bos. Buang ka laut, Bos. Buang ka laut, Bos. Hari ini mau naik motor apa? Itu naik motor Harley David and Son. David and Harley Davidson. Waduh. Siapa ini? Siapa ini? Luar biasa. Oke, katong mau bale ka Ambon deng motor hari ini. Touring sampe di Ambon ini motor. Touring deng Ambon deng motor. Bung, Bung, kemana pake helm, Bung? Mau kembali ke Ambon. Kembali ke Ambon. Hah? Iya. Halo, halo, kontek, kontek, kontek. Halo, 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 halo. Halo, halo, halo. Oke, Bung. Nantikan katong akan jalan-jalan dengan keseruan kita naik motor Harley. Katong tour Harley. Iya. Oke. Apa kabar, Om John? Baik. Hah? Baik-baik semua, ronda e. Ambe ronda ini. Katong mo pigi ronda. Weh. Guntur, guntur kilat. Paparasi, paparasi. Ini kalau dengar suara guntur dari sana, nanti katong lihat apa yang datang. Nah, ini dong. Ini katong akan konvoi dengan rombongan ini. Harley Davidson Community. Woi, mantap. Sama-sama cari solusi. Mari bicara hati ka hati. Dengan semangat pasti kurang. Mari katorang bangun Maluku. La, la, la. Ingat datu-datu pung kapata. Semangat juang jangan pernah patah. Mat. Oh, terima kasih, ya. Oh, ya. Iya. Oke, terima kasih. Hop, ye. Stop, jang parlente. Dalam mulu paleng abu leke. Model bagini skarang seng pake. Jang sampe mulu makang badang e. Stop, jang parlente. Jang talalu stori putar bale. Akang seng ada guna par ale. Lebe bae laeng jujur par laeng. Jang ale bagitu. Parcuma lingkar tangang di beta pung bahu. Terima kasih, ya. Seng tau bagini ale carita. Bicara beta tamang e. Samua yang su berlalu, seng usa inga lai par biking katong dua tatumbu. Lebe bae mari datang kamari, bakumpul katong manyanyi. 043. Stop jang parlente, ya. Dalam mulu paleng abu leke. Model bagini skarang seng pake. Jang sampe mulu makang badang e. Stop jang parlente, jang talalu stori putar bale. Akang seng ada guna par ale. Lebe bae laeng jujur par laeng. Jang ale. paranormal ini. Coba lagi, saya ulang, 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 Bung. Ya. Dia komunitas. Ini komunitas. Harley Davidson, terus ma paranormal. Samua yang su berlalu. Iya. Seng usah inga lai par biking katong tatumbu. Lebe bae mari datang kamari. Bakumpul katong manyanyi. Gila banget. Als je voor het geval binnenkomt, Mantap ya. Mantap. Nyala Turaha. Dari Latuhalat. Latuhalat timing. Dari Latuhalat. Hei. Ja, maar er zijn nog twee. Uti. Uti, Uti Mugo. Iya. Uti deng sapa, Uti? Deng Marshall. Uti, kenapa terlambat dari barisan? Seng, biasa ada kendala sedikit. Oh? Motor tong laju to jadi. Hei dong, hei. Hei, akang tadi begini cuma karena laju, akang boleh begini. Bangganya hatiku menjadi bagianmu, kan selalu ku jaga sampai menutup mata. Oh, indahnya negeriku Maluku. Oh, damainya negeriku Maluku. Engkau selalu di dada, engkau selalu ku jaga, engkau selalu ku cinta, oh Maluku. Sampai akhir usia, sampai akhir dunia, engkau selalu ku bangga, oh Maluku. Beda suku, ras maupun agama, Pela gandong yang satukan kita. Oh, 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 indahnya negeriku Maluku. Oh, damainya negeriku Maluku. Engkau selalu di dada, Kase datang par beta kombali. Saat rasa ini su seng ada lai. Sio no hati ini seng bisa kasi bae lai. Tarima ale sama deng dolo lai. Dolo se bilang cinta cuma par beta. Mangapa harus ada orang katiga? Biar janji mau barubah, beta su terlanjur luka. Cukup jua nona, biar beta yang rasa. Bilang cinta, memang beta cinta se, tapi se yang biking cinta jadi luka. Pigi jua, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai, sori nona, beta su move on. Dolo se bilang cinta cuma par beta. Mangapa harus ada orang katiga? Biar janji mau barubah, beta su terlanjur luka. Cukup jua nona, biar beta yang rasa. Bilang cinta, memang beta cinta se, tapi se yang biking cinta jadi luka. Pigi jua, pigi jua deng dia, mar kalo mo bale lai. Bye. Bagaimana, Bu? Menyenangkan? Senang? Iya. Bagaimana? Aman. Baik-baik saja. Baik-baik. Mantap. Mantap banget. Ya. Touring dengan motor-motor Harley, ada Kawasaki, ada Honda, moge, moge. Moge, moge. Ya. Katong lagi di tempat yang tiga negara sekalian berbatasan, ya. Belanda, Jerman, Belgia. Ya. Sini nih, naik ke atas. Oke, ya, guys. Stay tune, stay tune, stay tune. Ini Om Frank mau bicara? Pas mau balik. Ya, oke. Hey! Beta sudah di Belgia sekarang. Bung di mana sekarang, Bung? Bung, katong di Belanda. Hah? Belanda. Oh, di Belanda. Beta di Belgia nih, Bung. Mana di Belgia? Beta di Belgia. Lagi biking ini. Oh, sekarang beta sudah di Jerman. Beta sudah di Jerman ini. Ha. Oke. Sekarang di Netherlands. Oh iya. Diri. Berdiri semua sih. Jerman. Ya. Jerman, Belgia, Jerman apa? Iya. Kemudian yang di sini kita di Belanda. Kita ke Belanda dulu, ya. Ya, sekarang beta di, ya, Belgia. Ini di Belgia, di sini sekarang di Belgia. Itu tandanya tuh, tandanya tuh. Sekarang itu di Belgia, sekarang di Belgia. Yang itu di Netherlands, yang ini di Jerman. Ya. Bagus, katanya miring-miring. Negara tetangga. Oke, mau jadi tentara saja. Kita tentara Jerman. Ingatannya tegang terlalu. Beta fans Jerman. Oh, iya, iya, iya. Beta foto musti di Jerman. Iya. Bisa foto katong di Jerman, seng? Ya, foto ada di Jerman sekarang itu ya? Sekarang di Jerman itu. Ya. Aduh. Brandir. Itu hati we bayame lah, ha. Kita lanjut perjalanan lagi, guys. Pulauku yang kupuja selalu, tanah Papua, pulau indah. Hutan dan lautmu yang membisu selalu, cendrawasih burung emas. Gunung-gunung, lembah-lembah yang penuh misteri, kan kupuja selalu keindahan alammu yang mempesona. Sungaimu yang deras mengalirkan emas, sio ya Tuhan. Hoi. Orang-orang sama. Iyo. Mana nih? Ini orang-orang bilang ini dari mana nih? Katong musti cas. Ya. Seng bisa nae di sana gara-gara pasir, pasir. Bahaya, bahaya. Bahaya, Bung. Gila banget. Hei. Bos pung pasang ini. Ngalah. Seng ada lawang. Bapak kita nih. Ya. Om Franky Siahaya. Hey. Hey. Bagaimana perasaan Anda, Bung? Hah? Senang dan bahagia. Jangan rapat begitu sa. Senang dan bahagia, tapi pantat sakit. Ah, ale cuma dudu sa, beta sambil ambil nih, tuang alai. Hei, gila banget ya. Hah? Mantap. Mantap. Mantap, ya. Om John, kirim salam for orang Hatio Besar dulu. Kirim salam for Hatio dulu. Bilang, selamat orang Hatiwe. Ini ana mo pulang ojek. Ojek di Hatiwe pake ini. Ojek pake ini aja. Ya. Yes. Good. Pasti, pasti, pasti. Hah? Mantap, mantap. Dia pung kerja, polisi punya anjing-anjing. Oh. Dia training anjing. Guys, hari ini katong sudah sampai di tampa pelatihan anjing. Tampa pelatihan anjing. Nice. Yeay. Ini anjing ini. Yeay. Anjing yang biasa dong pake-pake for polisi, ya ini akang. Ini, Bung. Iya. Jang coba-coba, Bung. Dia talapas to, yang katong mati lai. Dia talapas. Innalillahi, langsung katong. Hai. Anjing. Halo. They want to see the dog. Ya. Ah, ini sadang. Oh my God. Kita masuk di atas anjing ini. K9, K9 dog. It's okay? Yeah? Can we come to? Ya, ya. C9. C9, C9. K9 kanan, kanan. K9. K9. Halo. Halo. Don't touch. Ya, ya. Don't touch. No hand, no hand. No hand, no, don't touch. Don't touch. Don't touch. Wah, ngana e, RW samua seng. Baik gabung. Hei, RW samua di dalam. Kemendok. Wah. Suku. Yeah, I want to show you. Yeah, yeah. Thank you so much. Manalis. Dia hap katong kaki langsung selesai, Indonesia memilih langsung. Antua kasi latihan. Polisi. Tapi yang lain. Oh, ih, bangka. Oh, iya. Bangka babi. Anjing, bangka babi. Kose bangka babi. Kita baru lihat teman-temannya Uti tadi di dalam. Dia mau dilacak. Kacu. Ini dia ada bikin rumah. He lives here. He can live here. Oh, mau bikin rumah. Iya. Bikin rumah buat anak. Nah, ya. Oke. So nice house. Itu sambil ko bikin studio. Yeah, for studio, music studio. Studio, music studio. Oh, yeah. Yeah. For Moluccan musicians. Ya. Next time they can sleep here. Iya, musician. Mantap. Mantap. Om Frank, di dalam RW paling banyak. RW banyak tuh. Weh. Makan yang Kasbi atau papeda. Kasbi sadang sih. Oh, bre, Om. RW paling banyak. Asam pedis, asam pedis. Iya. Asam pedis, asam pedis. Op naar de waterzij. Je kunt toch ook rijden? Ja, van hieruit, hè. Ik moet alles uit koppie doen, hè, jongen. Ik doe alles uit koppie, hè. Ik ook, hoor. Ja. Rij jij voorop, man. Jij weet de weg. Ik ben nu één keer daar geweest. Ik weet wel naar de Windraak ongeveer. En dan de berg op en dan onderaan rechtsop. Bij Valkenburg aan de Bijl. Setengah mati. Cape, Bung. Kalau cewek, cewek boleh tuh, cewek. Ya, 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 ya. Ya, yes. Tong kembali ke tempat tinggal. Oke. Oke. Ya. Siap. Terima kasih. Terima kasih. Sampai pukul berapa? Ya. Om, danke banyak. Ya, danke. Ya. Mam. Danke banyak. Ya. Sadar, sadar. Iya, kasih kabar, ya. Katong yang hari Rabu jam 5, ya, jam 5 sore katong su berangkat. Oke. Su terbang. Danke. Ya. Sadap, sadap. Sadap, eh? This is my drive, bro. Thank you. My pleasure. Oke. Papi, thank you banyak. Yo. Thank you. Yes. Ya. Bahaya. Bahaya. Kaks. Thank you. Bahaya, bah, guys, bahaya, bahaya, paling bahaya. Oh, mantap. Orang Latuhalat tuh. Orang Latuhalat. Ngala. Hai.